Nay. Happy hatag nimo. Happy birthday, Nay. 71 years edad. Salamat. Nay, di ka na sa mga apo, Nay. Sige, maganda tayo, Nanay. Last time lang. Happy birthday, Pakita ba, pakita. Sige mo nang larawan. Si Gerald, si Amy, si Charlie, si Starla, si Chami Boy, ug si Jake. Okay ra. Ano